Hey guys, di mana kita ni sekarang? Sekarang kami mau pigi mana ni? Duh. Sekarang kami mau pigi Gaya Street. Sekarang hari apa? Hari Ahad, weekend. Jadi weekend selalunya ada tamu, tamu gaya. Marilah kita pergi ke tamu gaya. Nah, Gaya Street. Wih. Cantik kan? Chinese decoration. Chinese New Year decoration. Silap cakap. Chinese decoration buat apa? Es krim Legend tu tu nah. Ya, nanti kita pigi. Tunggu lepas habis ni dulu. Nah, sekarang kita di sini. Sini tempat masuk dia, guys. Macam biasalah, beratur dulu. Mana mau cek suhu, ah? Tiada? Oh. Nah, dragon fruit. Dragon fruit. Dragon fruit. Can see. Can see. Oh, bunga kertas. Cantiknya, cantik pula. Wah, estetik, guys. Cantik. Cantik. Itu pisang, ah. I'm so scared. Ih, comel. Tiap-tiap tahun mesti ada ni anjing. Anjing anu, anjing Christmas pun dia juga. Every year. Very famous. The dog is very famous, bro. Kayak artis. Kayak artis. So, sekarang kami mau pigi sebelah cari apa ni? Cari sayur-sayur dulu, ah. Biasanya kalau kamu mau cari banyak sayur, dia di belakang tu, dia punya pasar-pasar, tempat yang jual sayur. Sini belakang. Kalau dulu sini ni pub, tapi sekarang kena buka sudah. Sudah luas ya, guys. Tak ada dah pub sebab pandemik hari tu. Nah, dia punya art kat belakang ni, guys. Pete. We got pete here. Berapa lah pete itu? Tuhau pun ada. Tarap. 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 Bendi. Belilah. Wow. Membeli dua jenis ubi. Satu, dua. Ubi. Ini bangsat ini. Nah, tukang beli ice cream. Kau sudah said kah tadi? Mari kita makan ice cream. Diet lah aku lepas ni. Kerusi ni kan dorang ambil dari situ. Hah? Kerusi ni dorang ambil dari situ. Dari yang sana tu. Nah. Dorang buat dorang punya gerai-gerai. Dorang buka gerai sudah di bawah ni. Awal betul kan? Sebab hari ni hari Minggu. Kejap. Ujung minggu, sudah awal. Tofu, ai. Lohon ko. Buang panas. Tidak, aku sudah minum tadi. Buang panas. But they haven't opened yet. Ya, sama. Ini kuih tiaw, bukan kuih lobang. Alamak. Ini penang kuih tiaw ni. Ah, memang sedap tu, eh.